Moien a wëllkomm mat mir Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubeskanal. A wéi der et wësst spille mer jo fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 26. Sou, oh, okay, esou kann een och mol eng Kéier ufänken. Sou, voilà. Also, ähm, jo, war mol eng Kéier ongewéinlech esou unzefänken. Oh, nach méi Taurussen. Jo, lescht Kéier si mer jo stoe bliwwen. Mir kënne jo elo mat eisem Pokémon jo gleiten. Elo déi grouss Fro ass, wou als nächst? Mer haten hei de leschte Pfad der Legenden. Dozou hate mer dann nach hei e Stäreboss, hei nach e Stäreboss. Nach zwee Arenaen hei uewen. An nach e Stäreboss hei uewen. An hei ënnen nach eng Arena mat Psycho. Ech géif soe komm mir ginn d'Arena do ënne maachen. An vue que dass mer bis dohinner nach ni gaange sinn, musse mer mol eng Kéier fir d'éischt heihinner kommen. Äh, nee, pardon, heihinner. Äh, wat markéiere mer? Ech muss iech éierlech gesot soen, ech kommen des Öfteren net aus dem Staunen eraus, wéi gutt dat u sech gemaach ass. Ok, kuckt iech dat doten dohannen un. Musse mer mol eng Kéier erausfannen, wat dat doten ass. Vläit begéine mer der nach anerer esou op der Quad. Hei ass e Wasserfall, da wat Kéint gutt méiglech sinn, e Kampf. An da kënne mer einfach hei eriwwer fléien. A wat, u sech kënne mer elo selwer bei dee Béngel goen. Upp, wou war dat? Dat war. Wat, wa mer op der Map géife kucken, misst et hei drënner leien. Okay. Schwarzer Pfahl. Komm mir zéien emol eraus. Okay. An da war et dat. Naja, dann si mer emol gespaant wat geschitt wa mer esou en zweete fannen. Ok, en Anton mat Terrakristalliséierung. Äh, pardon, en Antoron. An da geet et hei awer och net méi weider. Ausser mer haten. Nee, mir kënnen keng Bierger eropklammen. Et wäert dach bestëmmt eng aner Méiglechkeet ginn heihinner ze kommen. Jo kloer, hei ass jo guer kee Wee. Mir mussen op déi aner Säit hei eriwwer an duerno eréischt hei. Naja, dann huele mer hei direkt. Mee egal, praktesch war et, well mir konnten wéinstens de Béngel do gesinn. Also, ups. Jo, ech giff der och dovun ofroden ze falen. Asarilla. Nicht zu Fuß. Okay. Net zu Fouss erreechbar. Wéi net zu Fouss erreechbar? Hei sinn och iwwerall interessant Pokémon. Wéi Level huet en? Oh. A fort si mer. An awer net. Ja, elo ass se fort. Ok, mä op jiddefalls hu mer hei dann eng gutt Plaz fonnt, wou mer kënnen trainéieren. Kucke mer soss, dass mer elo bis an d'Stad mol kommen. Oh, en Hundemann, dee schonn Terrakristalliséierung huet. Hei si wierklech vill interessant Pokémon. Hei lount et sech op jiddefalls erëm zeréck ze kommen. Azarilla. Ech géif ech mengen dat misst dann d'Stad sinn. Genau, Azarilla. Maja, da kënne mer eis jo hei e bëssen heelen. An dann e bëssen hei ronderëm kucken. Huet iergendzwéich esou en orientalesche Flair. Ok, dat sinn zum Beispill, wéi soll ech soen, déi alleréischt Generatiounen u Pokémon, dat waren hir Biller. Esou wéi mär déi heiten hei gesinn, war dat an der éischter Generatioune Biller dovunner. Fir Fossil, Villchen oder Typ normal, jo Schlaang oder Draach, ech weess et elo scho guer net méi. Kangama huet esou ausgesinn, Bisaflor esou. Cool. An dat geet, ah ok, dat geet hei de ganzen, dat war Surfer. Cool. Ah och um Bueden. Dat ass richteg cool gemaach. An en Item, do soen ech net nee. An hei uewen ass dann d'Arenaplaz. Dat ass och flott gemaach. Ech muss soen, dat ass wierklech eng wonnerschéin Stad. Si hunn sech hei richteg Iddien afale gelooss. Okay. Maja, da géif ech soen, komm mir probéieren eis mol eng Kéier un d'Arena-Prüfung. Oh, Professor. Okay, Dankeschön. Okay. Turnen, also Gymnastik. Sinn ech mol eng Kéier gespannt, wat dat. Also déi mam schwaarze Kleed. Genau. Okay. Hm, ech mengen ech hätt awer besser villäit nach trainéieren soe virun dass ech géint hatt kämpfen dann. Ok, dat schéngt jo e bëssen einfach ze sinn. Hatt mécht d'Beweegung a mär mussen se dann nomaachen. Vläit och nach eng kleng Erklärung. Ok, dann guer keng Erklärung. Ah. Ok, ech mengen et ass selbsterklärend. Ech weess net ob een dat just muss eemol drécken oder puermols drécken. Ech verstinn net wierklech de Sënn heivunner. Keng Ahnung, et steet all Kéiers ëmmer nëmme gutt gemaach dobäi. Ech. Wann si och nach seet ech hunn et bestanen, dann keng Ahnung. Ah, kloer. Dat hätt mech jo net gewonnert. Mä hoffentlech scheitere mer hei da scho mol net. Ok, ma mir sinn hei voll falsch op der Platz. Ooh, mir hunn de Kampf iwwerstanen ouni gréisser Problemer. An dat war eréischt d'Hallschent. Oh freck. Ech verstinn wéi gesot nach ëmmer net de Sënn hei vun deem doten. Ok, hie wäert eis elo d'Schranke weisen, soen ech einfach mol esou. Dee wäert, ok, och Level 43 an dozou huet en 3 Pokémon. Naja, wéi gesot, dat Meedche virdrunner, dat huet just mat mir getrollt. Dat huet sech express verléiere gelooss. An u sech praktescherweis all eis Pokémon sinn, wéi mer grad konnte bemierken, net psychoresistent. Wien hätt et gewonnert? Also mech op jiddefalls net. Ech hat iergendzwéich awer dat mulmecht Gefill, obwuel mer awer géint d'Meedche gewonn hunn, hu mer awer hei géint en erfuerene Spiller esou gesinn dann verluer. Wéi? Oh, ok. Maja, d'Regie huet eis hei grad drops higewisen, dass mer iwwer der Zäit sinn. Dat heescht, ech späicheren dann an, wéi gesot, ech wäert trainéieren an da gesi mer eis nächst Kéier. Ech hoffen et huet Iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!